والمشركين والمشركات، ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ngodjo zi aya za Qur'an za Mwenyezi Mungu zike mwafaka ne ntsi yahatru. Mwenyezi Mungu yaripve amani no utulivu harumwa entsi, idjenge maendeleo yahe émergence 2030. Wakati unu ngam tafadhali nimkaribishe mze wahangu Alhaji Mkubwa, yalawa harumwa omdji wa wilaya Mitsamihuli, yadje yarinike kalimati munasaba ili ya gwele tena. Tafadhali. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Kwezi mtukufu rais wahe daula, hauka ngasi sina iba, Al-Imam Ghazali Othman. Pvadzima no wananya ikao wakubali wadje oharumwa entsi yahatru, ha hudja waitukuze, wainike swifa, holiho ndo walo ndziani waswilio wabushiriyao mdjo mwema na uwesa walo pvanu. Kwezi mdzadze wahatru nambari wa handa, Bibi Abara Darwish, ikao hadjuhana tasi ye baraka ndrovu shonga hule naye kangwapvendze. Kwezi bwana président hadja na kabula unge yapvo. Ngarimnikao ze ntsosa zahe, président de l'Assemblée, bwana Mustadran. Ha upvadzima ne mawakala wahe kamili, na hapvo rilo harumwa ye Ngazidja, rehantsi ye gouverneur wahe Ngazidja, rimtukuze wadjau vice-président wa handani, bwana Mitreba. Kwezi mze wahatru Said el-Mufti, pvadzima na kale ukulwa no watukufu wahe Cour suprême, ha upvirilia hosoni mwa procureur général, ridje ne mtukufu wahatru wa amani na usalama, na be mwananyasi général Yusufu Djihadi ne le tengo lahe. Kwezi mdzadze wahatru yaka mbadili dhwamana, gouverneur wa Aswidi, Muhidin Sid Farwata. Bwana harusi wahe le tengwe la leo, Ibrahim Mze Mmadi Abdallah, tengwe djitukufu, heze swifa zahanyu. Rangu ye diaspora ya baraka ikao irenge funvu harumwa le tengwe linu, wazee wahangu wa mila na ntsi, wadzadze wa baraka, mashabab, heze janibu zontsi pia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaba. Ehani Yohanis. Marhaba mendji, marhaba mendji. Kwezi, emirongoo yahangu ngedjo ushinjia ha ushashi. Ya handani, rika udja pvanu rishukuru Mwenyezi Mungu. Rishukuru Mwenyezi Mungu ha uwezo ikao ndo yarandaliya za hadja hata usiku wa leo. Rambe ukaya بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. Rambe بسم الله ما شاء الله، لا يعلم الغيب إلا الله. Usiku unu wandzihwa, e tarehi 23 inu kanga mdjumdjuna pvanu. E mndru djo tsongeza ke sababu ya uka ridje pvanu, ye hamba Ibrahim Mze Mmadi wa Mmalaha Abdallah. Yapvo kedjadjuwa kiri e tarehi inu ibadilihe, na kedjadjuwa kiri ni kaudumro djina, hauka, e udjuo e ghaibu, e saha mwandzi hauka ya ngaridjo udja pvanu, hasibabu ndaye, haudja renge ze dhwamana zahe lisiwa la Ngazidja. Izo ndjuzi wonesa ya mwaka na mbili watukufu. Oharumwa e maha ikao ndo yapvira yontsi piya, ngasina e raisi wahatru ramba ukaya Al-Imamu Ghazali Uthman. Usiku wa leo unu, haka hudja nde hali halisi. Haka hudja ili yadje ritimizie dua ikao leo ndo rayiomba haka ndo zindji, sontsi piya ramba ukaya amina, Azali nabaki. Radi ramba uka amina, Ibrahima Mze wa Mmalaha Abdallah, nandjiye ze ndrongoo izo Mwenyezi Mungu azikubali. Apvo nge Ibrahim, gouverneur wa leo, eye mwanadamu hindri. Risihafilihe eka tsidja pvanu, haukaya hula ukaya ngamumwenshi ngamumdjuwa hakuu, yapvo ho mwambiyaniye ngamdjo ushinda pvanu, mdo mwangaliya ze ngayo. Apvo nge ngasina Imamu Ghazali. Basi Ibrahim hesale ndara ngule ukaya yeye nde muadhini. Ye muadhini haukaya eka hapara wandru wadjo hudja. Iyo nde swifa ya handani ya Ibrahim Mze Mmadi wa Mmalaha Abdallah. Wadjo hudja haukaya ushababi wa sport. Le tengwe laho wadzadze hatru no wanashe hatru, yeka kana mzaya, baro hahe kwadja pia udu hao, she malaho yaho Wangazidja wontsi pia, wo ndo malaho yahahe, yayo nde malaho yaho hambe huze, Mitsamihuli mdjini, yeka na hunu au mali hunu. Yapvo ushababi, hana mndru yotsodjuwa humzingara le shati, Mngu hadje ye ukaye mndru mbaba, ye usteho wazee, ikao leo ndo walona ze dhwamana, oharumwa ye ntsi yapvo nge yapvo harende ha muadhini. Haizo eka leo Ibrahim hawadhini, ngamina yakini ya ukaya Docteur Zaid udjo kimu. Haukaya wadunga nano, na ngarimdjuao ya ukaya, ho dingoni mwa mwanamshe mtukufu, pvaso banda ya mtrume mtukufu. Apvo nge katsina harara na Docteur Zaid ya ukaya, udjo kimu wakati ka ulo Al-Imamu Ghazali yaliyo oharumwa wo imamu. Kwezi nitimizie apvo ne mana amba uka zindri za nisahule, hauka pvanu rilandzwa ne nsora ka udéclarer ze candidature zinu. Leo rika udja rithubutishwe ne mana ni wafumbua wo wararu. Ye shamina ho msirini kudjo kaya apvo. Hauka hakubali daraja ya mwanamshe. Kudjo renga swafi ya baraka ya mwanamshe, hauka mwanamshe mwendza baraka, ye ukubali wanaume uka ngwatrendeo, habakisho harumwa swafi yahe ya dingoni, iyo nde yendza baraka, apvo nge shamina rimkubalia ukaya, udjo kaya mongoni mwa wandru wadjo ubaliya wo imamu wa al-Raisi al-Imamu Ghazali. Yapvo, e Ngazidja yundru mwinyiyo, e Ngazidja yihundru mndru ya hwidaidiya, e Ngazidja leo, Ngedjo usubuti ndjifahari ha ukaya, eka haweza, uwo mndru udjuwo yawewa. Eka hafanya ndjema zilingana naye, ho mzalihano, he misomo, he namna yadunga naye no wandru, he namna yaro harumwa le palasho lahe la Mitsamihuli, yandjiyo harumwa elahe Ngazidja, yapveza oharumwa ulemengu uwo, apvo nge apvo kasina twamaya, na ukaya Ibrahima wa Mze Mmadi wa Mmadi Abdallah. Ngudjofanya ize kawo le wendo yazihundra no wananya wazalisa, na neni pvalo pvengwa Ibrahima ngudjo pvadaya, ha ukaya ngudjo kaya hama Nabi Allahi Ibrahim. Ngudjo pvalawo halilu wahahe hosoni mwahe Alimamu Ghazali, e Ngazidja ngedjo uona. Sha ngamwandzo nime dakika mbili lahe. Nionese ya ukaya, e makalima raka uyamba yo mayili, e makalima yo ngayo na tafsiri ya handzi hashiyo. Sha ngamdjo ukara tini mbili bahi nireme mfano. Ramba Azali nabaki. Amin. E abaki za barindi. Ngamdjo mwambiani ya ukaya mifano mili harumwa ntsi jirani zahatru. Eka leo ye Kenya, ngarikubalia uka eka mndru ende Nairobi mwambo halifu London, e fasiri ya yapvo, ndo ukaya rangu Mze Jomo Kenyatta yarenga wo uhuru, habakisha ne Kenya harumwa maha 17. Hapanga owana ikao nde wandru walazimu wadje wamrenge yeye badala. Daniel Toroitich arap Moi hadja hamrenge ze dhwamana izo baada Mze Jomo Kenyatta yafariki. E Kenya ihundrana ne mishindzi ya kantsi yapvo na ndo wakati wa kikodo, nizo ikao ndo Mze Jomo Kenyatta yafanya, Daniel hadungu hata wadjadji wawaswili, yapvo e mishindzi mo ya kantsi, kapvadjaka ya harara. Nionese upande wahe Tanzania, ya ukaya Mwalimu Julius Nyerere, wakati ikao ndo warenga wo uhuru, yadja yabakisha ndaye na Ali Hassan Mwinyi na Abeid Karume, wafanya upvadzima wendelea hamfu hata ye Tanzania ikantsi harumwa e mishindzi, wapange mishindzi, halafu leo wadja warenge owana, nde mana mwamboka ngamwonao Magufuli izo yafanya, ngamwonao Kikwete izo hali ikao ndo yendeleao. Zila wazundru ukaya ziundwa, utsione ukaya zelela, djuwa ukaya zila ziundwa. Izo nandzo nimwambieni bo Wakomori hindri. Ngamwandzo nambe ukaya, omkoba pvadzima wa utrendeza Alimamu Ghazali yafanye le bundo la hiyontsi, pvadzima ne parti ya CRC, ha udungana ne mwandzishi mwaha yo Belu, na ne mwandzishi wa pvili, Nour El Fath Othman Azali, yapvo ngarihifadhwiyo emime yekayo ndo yawalwa. Sha e président Mkomori, e président Mkomori, e namna ya kihahe, mwaha, maha mili, mezi sita, eni ya djabala, katswangala umremo na nyeka ondo ya wala, utsourantsi haka uhahendeza. Hadjomba ukanga mwando miri ni kwa djine djomea, shekari bula e ya wala wo mteha unosiza hata uhuwa, pvaho djodja, ngodjo pvwe marunda na yodjo hula. Apvo nge ngarikubali ukaya CRC. E namna ikao ndo wendao, yo nde parti ya lazimu ibale continuité yahe ntsi yahatru. Hapvo rionao uka wana wa mwendo mbio, oharumwa e bavu yahatru apvaha, ridjenda rawaze e mwana hatru Zakaria wa Mlenye Miswahi, no wananya, ngafatuhu harumwa e mabavu yontsi pia ya ukaya, wahimi ngwaona hamu ne ntsi yahawo. Iyo ndzima, ba nge lazimu nifumise. Ha utimizi. Sisi ramba ukaya Azali nabaki. Azali nabaki ukaya nika e Komori msomo, labda wandru kwatsuona. Yezi Azali hafanya yawelezwa wanantsi ukaya, kapvana ezi yesiwa, kapvana ezi ya bavu, kapvana ezi ya mdji, sha Azali nge raisi. Rika handza riunde terrain international, yapvo hena mndru adjuwa hunu yetso udjuwa ye Elan Club ya Mitsudje, hadjuwa ne Jasem, Hawono ezi wandza zilio Mitsudje, Azali hakubali terrain yo dju harumwa ibavu ya Mitsamihuli. Hauka iho ndiho yafai, iho ndo yaona uka ngedjo ka maslaha. Na pvo pvakezi wandza Mitsudje. Azali, pvo yandzo yaonesa ya ukaya nge lazima pvahari kena hôpital de référence, eziwandza zilo hamba uka djazitsaha, sha hamba ukaya narilekeze ile hôpital yahatru basi yo hamba El Maarouf, haina mndru djo dja wadje afanye hizo, haizo watukufu, uwo ndo mfano wa ukaya sika ndoro ni wani wa Hambu, ya uka ngwaona yezi, sha wo tsofanya wana zibaru wananya wafanyao. Apvo ngapvo msomo uwo, wo msomo ule ngari teho swali, na yo ndiye mana ntsi yahatru djo henda kwezi na musamihi, hemba pvika undo na shinda natekeleza, haukaya, hemba pviyo, enamna ikao ndo na ipvirilia, tsidjo andza nonese zindji, sha ye twamaa ngiyo yindji hosoni mwa Ibrahim Mzee, ya uka ngamdjo mdunga nando, nana al-Imamu Ghazali pvanu ikao ndo yabisa. Ngaromba Mwenyezi Mungu ya ukaya, izo ikao ndo yafanya. Entsi yahatru apvaha eka mdru hamba uka Komori yadjo udjoka, iyo ntsi yambao Komori, sha yatsodjo amba uka iyo Kongo, ye hamba Kamerunu, ye pvanu hamba uka ya hula Kongo, sha eka yamba uka Komori, apvo yo nde Komori, hesa hausha entsi, leo ngari mlinda wezo ikao ndo yawala, yadje yakentsi, hapvadzima, hauka Mwenyezi Mungu hadjaanlia ngasina président mwendza akili, ngena ze nvuu za urumishiha, ngaridjo muhona ndo harumwa emiha mitsanu yabakisha yinu, na si ngaridjo roma kotse kangwa pventse, wa uwaritsimizao wadjo udja waringarihe, hauka Azali ye président waho wa Komori wontsi pia, Ibrahim ngudjo ka président, ngudjo ka gouverneur wahe Mngazidja, nana inshallah ngudjo endelea usoni, wa jazakumullahu khaira, wal afwa minkum, na usamaha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. À présent, j'invite Son Excellence Madame Houdine Siti Farwata, gouverneur sortant, pour son discours. Wangalizi watukufu mdungao Radio Kokote 5 sur 5, Fumbuni Média, nyuma shwa djatu, djando premier, nyuma shwa sequin. Ngarihundra harumwa palais du peuple hunu mzazi Siti Farwata. Ngono kalima. Excellence, Monsieur le Président de la République de l'Union des Comores, Imam Al-Ghazali Assoumani. Excellence, Monsieur le Président de l'Assemblée, Madame la Première Dame, Monsieur le Gouverneur de l'île de Ngazidja, Monsieur le Président de la Cour suprême, Excellence, Monsieur l'Ambassadeur de France, Excellence, Madame la représentante de l'Union européenne, le général Youssouf Djihadi, Mesdames et Messieurs les représentants du corps diplomatique en Union des Comores, Mesdames et Messieurs les députés, Son Éminence le Grand Mufti de la République, Mesdames et Messieurs les représentants du système des Nations Unies, Mesdames et Messieurs les directeurs généraux, Mesdames et Messieurs les maires de l'île de Ngazidja, Mesdames et Messieurs, excusez-moi, les ministres, Mesdames et Messieurs les membres du cabinet du Président, Mesdames et Messieurs les membres du cabinet du gouvernorat, Mesdames et Messieurs les membres des organisations de la société civile, Mesdames et Messieurs les notables, Mesdames et Messieurs les cadres de l'administration, Messieurs les préfets, Mesdames et Messieurs, distingués invités en vos grades et qualités, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. C'est avec un profond respect et une immense fierté que je me présente devant cette honorable assistance pour prononcer le mot de la fin de mon mandat de gouverneur élu de l'île de Ngazidja. En ce moment précis, je réalise à nouveau le caractère sacré que revêt cet exercice et je partage la ferme conviction du chef de l'État, Imam Al-Ghazali Assoumani, qui ne cessait de marteler que les dates du 23 et 26 ne peuvent être omises, car elles demeurent des moments solennels et de redevabilité devant Dieu et devant les hommes, et incarne une stabilité sociale et politique retrouvée. À cet effet, je remercie Son Excellence, le chef de l'État, Imam Al-Ghazali Assoumani, pour avoir porté le choix sur ma personne et de m'avoir exprimé toute sa confiance pour porter le flambeau de l'émergence politique au féminin et rentrer dans l'histoire des Comores. Ces remerciements s'adressent également à Madame la Première Dame pour son inestimable soutien, les partisans de la mouvance présidentielle, les oulémas, les notables, les associations féminines, les jeunes et toute la communauté pour m'avoir confié le destin de Ngazidja. Honorable assistance, le jour de mon investiture, je me suis engagée à réaliser un vaste programme de développement local qui suppose une cohésion et une démarche inclusive, susceptible de consolider la paix sociale grâce au partage des intelligences et aux échanges d'expériences et des compétences. À ce titre, j'ai mis toute mon énergie et toute ma passion pour développer une synergie avec les maires de 28 communes de Ngazidja et instaurer un lieu d'échange et de partage, le Baraza la Mikowani, qui demeure une plateforme innovatrice en matière de développement de programmes de communautés de communes. Dans cet espace d'échange et de rencontre, j'ai relevé toutes les attentes et les plaintes pour cibler des projets de développement durable et résilient en lien avec l'environnement naturel et humain. Je remercie également les associations féminines, les notables, les organisations non gouvernementales, les associations des jeunes pour leur implication positive dans les comités de pilotage et j'adresse mes sincères remerciements aux chefs de village, les chefs de quartier et les agents de la sécurité civile pour leur présence dans les cellules de veille sécuritaire et sanitaire. Je ne saurais terminer sans louer les efforts incommensurables de nos partenaires de la coopération décentralisée qui ont été omniprésents même dans nos instants tragiques pendant la Covid et le Kenneth. Grâce à leurs efforts, des chantiers ont été initiés en matière de formation et de développement humain tels que la formation des élus et des cadres territoriaux, la formation des sages-femmes, la formation des conseillers pédagogiques, la formation des femmes écoutantes pour la lutte contre les violences faites aux femmes et aux mineurs, le Conseil insulaire de gestion de conflits et également en matière d'activités pour nos régions et promotion de notre patrimoine, le Festival des communes et la traversée du Karthala. En dernier lieu, deux projets porteurs. L'Observatoire de lutte contre les violences faites aux femmes et aux mineurs pour réduire ce fléau. Un deuxième projet initié par la diaspora Ascocib qui concerne six communes dans un premier temps, de l'eau pour Itsahibi, dont la pose de la première pierre a eu lieu la semaine dernière à Midjendjeni, en présence du ministre de l'Énergie, de l'Eau et des Hydrocarbures, de la direction de la SONEDE, de la DGME et du gouverneur élu. Je remercie vivement les ministres qui ont contribué à faciliter nos démarches auprès des administrations pour la mise en œuvre de nos projets communs, notamment le ministre des Finances et le ministre de l'Intérieur, ainsi que nos partenaires techniques et financiers dont la collaboration a été bénéfique et salutaire. Honorable assistance, il y a un peu plus d'un mois, j'ai réuni les autorités et les partenaires au palais de Mbodjou pour présenter mon bilan. Il demeure le fruit d'une collaboration commune négociée auprès de nos partenaires et partagée par toutes les parties prenantes pour une communauté active et agissante. Au bout des 5 années de mandat, les rencontres m'ont permis de faire des choix et de prendre des décisions. J'espère avoir été à la hauteur de mes ambitions premières faire de Ngazidja un havre de paix. Je souhaite bon vent à mon successeur et je reste disponible pour toute requête pour le rayonnement de l'île de Ngazidja. Je vous remercie, mesdames et messieurs, pour votre attention. Merci. Wakati unu hautimizi wa hitamu ha misk, ngamkaribisho mheshimiwa gouverneur wa ishisiwa sha Ngazidja, Mze Mohamed Ibrahim, yadje yarinike hutuba yahahe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Excellence Al-Imam Azali Assoumani, Président de l'Union des Comores. Madame la Première Dame, Madame Ambari Darwesh Azali. Madame la Première Dame de Ngazidja, Mwanamina Dalani, empêchée, mais représentée par son fils ici, Azem Mze Mohamed. Excellence, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Excellence, Monsieur le Président de la Cour suprême. Son Éminence, Monsieur le Grand Mufti. Excellence, Madame la Gouverneure de l'île autonome sortante. Excellence, Messieurs les membres du gouvernement. Excellences, Mesdames et Messieurs les membres du corps diplomatique, Mesdames et Messieurs les élus, Monsieur le chef d'état-major, le général brigade, Monsieur Youssouf Djihadi, Mesdames et Messieurs les représentants des organisations internationales, Mesdames et Messieurs les secrétaires généraux et directeurs généraux, chers habitants de Ngazidja, honorables invités, en vos rangs, grades et qualités, tout protocole observé, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. C'est avec une grande humilité et une profonde gratitude que je prends aujourd'hui mes fonctions de gouverneur de l'île autonome de Ngazidja. Du fond de mon cœur, je tiens à remercier toutes celles et tous ceux qui m'ont accordé leur confiance et ont cru en moi pour exercer cette haute fonction, et plus particulièrement à son Excellence Al-Imam Othmani Ghazali et à son épouse, Madame Ambari Darwesh Azali. Mes remerciements vont également à l'endroit de mon parti politique, la CRC, en particulier, et la mouvance présidentielle en général, de m'avoir choisi de le représenter à l'élection de gouverneur de l'île autonome de Ngazidja. Toute ma gratitude à la population de Ngazidja, sans oublier mes compatriotes résidant à l'étranger, dont le soutien précieux a incontestablement contribué à ma victoire du 14 janvier 2024. Honorable assistance, sous la haute clairvoyance du chef de l'État, les Comores, avec l'appui et le soutien de la communauté internationale, ont organisé la conférence des partenaires au développement de Paris en 2019 et présenté le plan Comores émergent, une vision qui fera des Comores un pays émergent d'ici 2030. Je voudrais ici Et maintenant, Excellence Al-Imam, vous exprimer mon engagement et ma détermination de faire de Ngazidja le fer de lance de cette vision. Non pas par effet de mode, mais par la matérialisation de votre projet de faire des Comores un pays émergent à l'horizon 2030. Vous conviendrez avec moi, honorable assistance, que Ngazidja aura le devoir de jouer un rôle catalyseur dans la réalisation de tous les projets mentionnés dans le PCE. C'est dans cet élan que Ngazidja aura une obligation morale d'œuvrer à la concrétisation de cette vision du chef de l'État, dont l'histoire retiendra les réalisations en cours. Aux notables ici présents et aux autorités religieuses qui œuvrent inlassablement en faveur de la paix, de la tranquillité et de la concorde dans nos villes et villages, je voudrais leur exprimer ma disponibilité et mon accompagnement qui seront permanents et inconditionnels pour la réussite de leur noble mission. Je voudrais saisir cette opportunité pour exprimer à l'endroit de mon prédécesseur, Madame la gouverneure Sitti Farouata Mouhoudine, mes félicitations pour le travail accompli avec dévouement durant ce mandat. Madame la gouverneure, il me revient de vous rassurer que les projets réalisés et les chantiers en cours sous votre mandature seront préservés et renforcés durant les 5 prochaines années. Excellence Al-Imam, honorable assistance, Ngazidja n'a nul besoin d'un plan de développement propre en dehors du PCE, mais plutôt d'une implication effective pour exercer un suivi pour tout ce qui sera entrepris sur son territoire. Qu'un rôle de maître d'ouvrage délégué secondaire même lui soit attribué pour exercer un contrôle permanent. Pour ce faire, l'administration centrale se doit d'œuvrer à fournir un cadre juridique adéquat pour permettre au gouvernorat de disposer d'une organisation efficace et efficiente avec des règles de fonctionnement claires pour mieux servir nos concitoyens dans leur vie quotidienne. Nos efforts porteront aussi sur la mise en place du conseil consultatif composé de représentants des conseils communaux, comme il a été stipulé dans la Constitution. Ce conseil favorisera un rapprochement réel entre le gouvernorat et les communes de façon à faciliter les échanges entre les mairies et le gouvernorat. Aussi, dans le respect de nos traditions et de notre identité culturelle, nous prêterons une oreille attentive à l'éducation de nos enfants de façon à les offrir un enseignement de base de qualité, surtout fondé sur les valeurs de l'islam. Ces nobles objectifs seront atteints grâce à une collaboration sincère et sans ambiguïté avec le président de l'Union des Comores, Al-Imam Azali, et son gouvernement, sans négliger la contribution des collectivités locales afin d'ancrer notre action au plus près possible de la population de Ngazidja. Excellence Al-Imam, chers invités, un hommage mérité à nos frères vivant à l'étranger pour leur participation constructive et significative au développement de notre pays. Est-il besoin de rappeler aujourd'hui que le développement de nos villes et villages se fait aussi grâce à l'apport multiforme de notre chère diaspora ? Ainsi, le gouvernorat dont j'aurai l'honneur de diriger recherchera les voies et moyens devant nous permettre d'améliorer l'impact de la contribution de nos compatriotes de l'étranger, aussi bien au niveau financier que managérial. En effet, ces hommes, ces femmes, vivant souvent dans des pays beaucoup plus avancés que le nôtre, détiennent des compétences et des expériences professionnelles variées dont Ngazidja, sinon les Comores, sauront en tirer profit. C'est dans cet esprit que s'inscrit la coopération décentralisée, caractérisée par la signature de plusieurs accords par mes prédécesseurs avec des régions de France et d'ailleurs, et qui constitue une base solide permettant à nos jeunes vivant à l'extérieur d'investir dans leur pays d'origine. Ainsi, nous relèverons le défi audacieux de nous inscrire dans de nouvelles perspectives visant à mieux placer notre diaspora au cœur du processus de développement de notre île. Cependant, je n'oublie pas que ces hommes et ces femmes vaillants et courageux se heurtent à plusieurs difficultés administratives dont je me dois d'être le porte-parole auprès des autorités compétentes. Le gouvernorat de Ngazidja saisit cette heureuse opportunité pour exprimer sa profonde gratitude aux pays amis et aux organisations internationales qui ont toujours soutenu le chef de l'État dans la mise en œuvre du plan Comores émergent. Leur présence à nos côtés témoigne de leur engagement et de leur amitié à l'égard de notre peuple. Qu'ils reçoivent ici notre reconnaissance et l'expression de notre sincère gratitude. Honorables invités, les Comores sont une et indivisibles, constituées de quatre îles dont son unité n'a pas de prix. L'île de Ngazidja, par son patriotisme avéré et son leadership, continuera à défendre l'unité du pays et à bannir toute action qui peut compromettre son intégrité. Que nos frères et sœurs des autres îles résidant en Ngazidja se considèrent comme des Wangazidja et ne souffriront d'aucune considération discriminatoire. Honorable assistance, au moment où je m'apprête à accéder à cette haute fonction et à cette nouvelle responsabilité, une pensée particulière à ma mère et mon père. À ma mère et mon père pour m'avoir transmis des valeurs, mais surtout une éducation qui a fait de moi l'homme que je suis aujourd'hui et pouvoir assumer des responsabilités ô combien nobles. Qu'Allah subhanahu wa ta'ala leur accorde la Jannat al-Firdaus comme leur dernière demeure. Un hommage solennel et appuyé à ma femme, Madame Amina Dalani, et mes enfants, Marwa, Reba et Azem, qui est présent, pour les sacrifices consentis durant 7 ans d'une séparation géographique imposée par des conditions, des obligations professionnelles. Qu'elle trouve toute ma reconnaissance. À ma famille, ma belle-famille, mes proches et à tous ceux et celles qui ont contribué à cette victoire, de près ou de loin, mes remerciements à votre égard sont incommensurables et votre soutien restera gravé en moi. Enfin, je ne saurais clore mon propos sans citer deux noms, deux personnes qui m'ont soutenu, accompagné avant et après mon élection. Et sûrement au cours de mon mandat, il s'agit de mon frère Chamsoudine Ahmed Lilassé et de monsieur Nour El Fath Azali, respectivement président de l'Union des chambres de commerce et de l'industrie et conseiller privé du chef de l'État. Qu'ils acceptent mes sincères et fraternelles salutations. À vous tous ici présents, en ce moment solennel et en ce lieu symbolique de la nation comorienne, je vous dis encore merci, merci et merci d'avoir fait ce déplacement. Vive l'île autonome de Ngazidja, vive l'Union des Comores. Je vous remercie. Kwezi watukufu, mjulina betsena salamu alaikum. Sina ukamle, sha yo lazimu ndrongowe harumwa lugha yahatru, hauka si ndo lo wendji pvanu, sha ha hishima, lazima tsirongowe lugha ho wadjeni waridjiliya. Handani ndo tsushukuriya Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ikao leo harinika ye bahati tsihundriha, nende natsungulwa, nike gouverneur wa ele isiwa la Ngazidja. Na izo, kazidjo mkinishiha, pvatsina ye mahaba, ne ze nyandzo zahe e mhuu wahe daula, Al-Imam Othman Azali, ikao zishangiriwa ne bibi wa handa wahe ntsi yahatru, Madame Ambari Darwesh Azali. Sha wadjau, lazima nivumbue parti CRC. Akwe parti CRC, wao ndo wandru ikao wanitsungua handani, wamba ndami, wadja wanirudi warimiliya, watsanganya ne mouvance présidentielle, ezi wandru piya wakoshangiria e mhuu wahe daula, wanimiliya, wandru wala nvu, watowa mali, hata leo tsi waswili pvanu, yo tsi haki, kaka mane mamala dja pvanu, kaka nivumbua e CRC, awe mouvance présidentielle. Mdjo urengwa. Owakazi wa Ngazidja, hauka wo ndo wakavoti, wanivoti, wantsungua, harumwa makandida watsuka mashashi. Lazima nimshukuriyeni, nimwambiyeni ukaya, ngunandze, nike twamaya hanyu, nishinde nifanye ourumwa mwanika, nifanye ukaya maudu, pvatsike madjitso, honitsungua nike gouverneur wa ele isiwa la Ngazidja. Kwezi watukufu, harumwa e lugha ya kifarantsa tsizamba ukaya, sisi wa Ngazidja, e Ngazidja, karitsina uduka ngarendao ratunge inu ambao kula mwendeleo ya Ngazidja, sha hapvo mdjuwa ukao harumwa uoni ne biswara zahe mhuu wa daula Al-Imam Ghazali, wadja mfanya mshambo wa CEPAD, ikao udzalisa inu plan ambao plan Comores émergent. Karitsina wenda razingamanye, au rizingamanye, ngaridjo ubaki harumwa plan Comores émergent, rifanye Ngazidja, ndo ikao, ndo ikaye, inu rambao, mbinga, worwalia e siasa, jimla ya mhuu wahe daula, haswatan, harumwa le isiwa la Ngazidja. Karina ushinda ridhulumu e Ngazidja, au rambe uka ngarindo ratsahe plan indrwadjine, au zibiswara zindrwadji, rirentsi zo ikao e mhuu wahe daula omwaha 2019, ya undjiliya wandru, harumwa msamba, zima no msanda ye, nambao communauté internationale, wafanya inu rambao PCE. Epvenge leo, eza rilazimu, ndo ukaya, rihime si Ngazidja, ritrendele usoni, rishangiriye, sha ritsahe wadjau madhwamana, waelewe uka ye ardhwi irumilwao, ifanyilwao hazi, yo nde ardhwi ya Ngazidja, yapvo nge lazimu pvatsu, ridjuwe, ridunge, heni zifanyiwao, hata zifanyishihe, hauka izo ndiyo mhuu wa daula, yadjo kala, ndo pvale mhuu wa daula, yadjo uona kezo amba, owa Komori, watsu mwandza bure, sha ngwamwandzao, haizo ikao ndizo wafanyao, ndizo ikao ndizo yambao. Watukufu, manotables ne madhwamana wa dini, Samahat al-Mufti nge pvanu, Kadhi Mkubwa nge pvanu, e gouverneur yahatru, ridhwaminishiwa ne malezi ya, nunambao enseignement de base, nde malezi ya pvondze. Yapvo leo wamfikiri mhuu wa daula zamba, leo zamba kado zindji, nge lazimu pvahe Ngazidja nge ndingo ike tsifikiri, e namna yo ushinda ngale malezi yanu, omsomo wa wana hatru, ili redjee ndasi nanyi wa maulama, rikentsi rione, e namna ridjo shinda, omsomo wa shimanga, udungane, no msomo wahe dini yahatru, idjo tsongeza wana hatru maudu, wake wandru wahundra malezi, no tsasi sontsi, risome kizungu, sha pvo ikao, wakati raka usoma sisi, ripvira harumwa mabashi, risoma efikihi, risoma ndrongoo zindji, itsongeza leo, ngasina malezi ikao, ya utsongeza ranidilwa, ridje risaidie entsi yahatru. Yapvo kwezi, lazima nimferesheye, e mwanamshe wahangu, gouverneur Sitti Farouata Mouhidine, hauka djana, rika ufanye passation technique, amfikiri ze ndrongoo yanonesa, zidjisa, ye hazi ikao ndo yafanya, ye lazima utrilwa shime, sirenge miadi, uka harumwa ikao ndo yandisa. Yatsuwa yatimizi, lazima nizidunge, nizitimizi. Hauka si wandru wadzima, si wandru wa siasa ndzima, si wandru wontsi pia rilo dingoni mwa mvuli wahe mhuu wahe daula, Al-Imam Othman Azali. Yapvo nge tsikandza nimwambiye, yatulile roho, uka heni miadi yarenga pvanu, hau hazi yayandisa pvanu, reka bavu, reka mdji, amrenge miadi uka, Madame la Gouverneure, mimi Ibrahim, no gouverneur, ngamdjo fanya nizo fanya, hata ntimizi izo wandisa, izo watimizi, apvo alhamdulillah, napvo kamrithi, ndrongoo ikao izo. Epvo nge kwezi. Ya mwiso, notsi nde ya mwiso ndo uka, nge lazimu relewe, omtsango wao wananyasi walo pvondze, wanu rambia o diaspora, ritsitsahe négatif, na risorenge positif. Ase diaspora, mi tsi mndru mfanyo hazi harumwa ze banki, sha mdjo kangwa balo mali zindji wadja pvanu. Sha nge lazimu wo rikentsi pvadzima, ritwalihe namna rika daula, rika isiwa, rikentsi rione namna yoshinda risaidiye, hauri mapesa kanga udjo pvanu, yashinde yatsange ha nvuu, harumwa mwendeleo usoni wahe ntsi. Risidiwazo kaya leo, ngasina wana wa Komori wazalwa imo, wasoma, walona ujuzi wa hazi, walona fikira, akili ndji. Udjo utsaha wana wao warenge ye azma udja Komori, riwabuliye ze nafasi, riwasahilishe namna yoshinda wadje wafanye mashirika yao pvanu, wasane, wasaidiye ha nvuu omwendeleo usoni wahe entsi. Omfano ngaronao, na ndo wana hatru warao mpira wa mndru, hauka elewe Komori, ye namna epepvo yao, wala wana wa Komori wazalwa Farantsa, yapvo rora hundra mpira mndru, na rihundre wa mpira wa mhono, sha rihundre tsena walona mapesa, hau wowo, walona mpira mndru walona mapesa, wayabaliye wadje watriye hunu Komori, ngedjo tsongeza entsi yahatru, ihundre yedju, na wo pvatru, ngarengo miadi, uka eka ngapvo zizingiri zitrilwao ni mndru tsoka yontsi, hau administration tsoka yontsi, e gouverneur wa Ngazidja, leo ngarengo tsena miadi ukaya, ngadjo wasaidiya rende ravundze zizingiri izo, rifanye ayo kaya, e Komori, wahundre maana ya wana walo pvondze, wadje wabalize mali izo, wadje wazitriye hunu. Watukufu, enukta ikao ngiyo pvanu ka pvanu Komori yo ndzima, yo kihanyisiha. Masiwa mane. Ila ninga djo udje kamwe wapvendze. Sha ketsu Ngazidja yo na surwa yo mbali. Itsona emasiwa ya saya. Tsi ndo ka Ngazidja nde nkuu, she Ngazidja nde yarwaya ye daula. Ngazidja iyo nde yarwaya emishindji yahe daula. Ngazidja iyo nde lesiwa latsanganya wamasiwa pia walo pvanu. Epvo ngamwandzo nambe uka hindri. Ngazidja ngwaona furswa yoshinda leo itsende bwana. Mbwana idjo ka wana na utukutuzi. Mbwana iwanao na umenya no tsamba ze ntsi yahatru. Ngazidja, hauka sontsi pia ngasi pvanu. Re Mndzuwani, re Mwali, re Maore. Sha nyi wa Ngazidja, holiho ngamyesho Ngazidja. Yapvo sharia djoko rumilwa Mngazidja ukontsi pvanu. Nane Mndzuwani, Mwali, wenshi pvanu, lazima ashiste. Epvo nge, si ngarimtsahaoni, ngarimwambiaoni ka ngadjo mhafadhwini. Ngadjo mhafadhwini na fikira mbi, na wandru ikao ngwandzo watriye ndrongoo za umenyefu zo hanyise masiwa. Sha wadja we Ngazidja pvayo, nge lazimu wo mushifikiri ka ze mali, ze hazi mfanyo pvanu, wa Ngazidja nge lazimu, heni mndru kontsi Ngazidja yazunde mali. Epvo nge yapvo mi tsika urenga le furswa iyo, mwambieni ukaya, Ngazidja, yende mdzadze wahe masiwa, yende yarenga jukumu yo hantsi daula pvanu, ko Mngu hayipvendza, ngapvo zo djoka uriuwa, si wa Ngazidja, sha ngatso sana rizibadili, sha umuhimu ndo ka hindri, eni wakati Ngazidja djo kandze trende, ngedjo trende hafadhwi o udzima wa ntsi inu, hauka emhuu wahe daula, Al-Imam Ghazali Uthman, eka lawo zamba, unu udzima ikao nge lazimu zo nde za lazimu zitrende, ndo udzima wahe masiwa, ne amani yahe masiwa, ne amani idjo handisa pvo Ngazidja, idjo tsongeza entsi ike harumwa amani. Kwezi, apvo apvaha mtimizi, handani, apvo nahundre furswa inu, Nipveshe marahaba nkado ya pvili, owanama pia. Sha haswatan al-Imam Uthman Ghazali, mhuu wahe daula, na mdzadze wahatru, mwanamshe wahatru, Première Dame de l'Union des Comores, Madame Ambari. Niwambiye ukaya, mtsungu wa mnike bahati nyi no wanama wa CRC, no wanama wa mouvance, ngamomba Mngu pvangu, simvundze nimo, sha nike mwengoni mwa wandru wadjo husaidia, Sayyid Rais, wadjo ndi uko dingoni mwao, ili usaidiye harumwa uwoni wao, ne namna wadjo andze ntsi inu ikaye, rike mwengoni mwa wadjo tsanga, e Ngazidja itsuzingamanye, she Ngazidja ibale fikira ike wangari, au rengeze fikira zao, rizitsambaze, rizisaidie, na iyo ndedjo tsongeza entsi yende usoni. Yapvo mbele shabashi. Nambe ukaya ambeshe marahaba wandzaya. Au kaka ndja zalwa, ndja djoka pvanu. Yapvo mdzadze wangu na mbaba yangu pvanu waliyo, amdjoka ngwa, wanangaliyao, akwa ngwa mbepvoni. Udjo warehemu. Niwambiye uka, emana nilo pvanu ndawo, ha malezi, ha msomo, ha ze fikira ikao ndo wanika. Nipveshe marahaba, emdrumshe wahangu, mbayi she kasi pvanu, ha ukaya, hapve mwana djake pvanu, heze nafasi zahe, sha nge pvanu ero, nimpveshe marahaba, ha ukaya, leo, ngami hunu nge hula, ngamfanyo hazi hunu nge hula, sha ze roho ngizo pvadzima, ngamombo Mungu, yakera ukaya leo mimi, ngampveshe marahaba, uka izo yafanyao, iwo, iyo tsidjo katsifanya ndami naye, nule wazifanyaye she, epvenge pvo, madame, ngamupveshe marahaba. Wandru huze, owa karibu, no wa hule, wontsi pia watsanga, agonjwa wangu pvanu. Epvenge, anyu wontsi pia, namhundre, namwishiye emarahaba yahangu usoni mwanyu. Sizamba shizungu kaya, pvanu ngamina ndrwa ili, ikao tsina udjo kaka niwavumbuwa, akwa wo wanama, radungana ha kweli, radungana ha usaidiano, ngapvo emdzima tsi wa siasa, mdzima wa siasa, sha wontsi pia wahimi, hashana mboda, hapvo na katsi djitolea, sababu mdjo candidat, harumwa ze voti zinu. Tsikandza nambe, ne mwanama Shamsuddin Ahmed Mlidase, ikao le président de l'Union des Chambres, ne mwanama Nour El Fath Azali, ikao le onge conseil privé, wawo waili, apvo ndjambo wasa kwadja saidia, apvo ndjambo wasa kwa sikari muna, sha pvweni mdru lo dingoni mwaye, apvo tsimvumbuwa, ambosho ni marahaba tengo djitukufu, hapvo nyontsi pia mwala harumwa malawo yanyu, mwadjudjuse mindru yanyu mwaka udja mnikaze, mniheze dju, mnikeze, mnike daraja, ikao mimi leo, ngamdjihisi ukaya, tsirwa mzo, tsirihwa mzo, mniriha mzo, na mi tsi urwaya, haswa msa mnikao, ngamombo Mngu yansaidiye, nileo mzo unu, ntsiwehentsi, katselewa, sha eka ngamwendo nutini wentsi, entsu ndjo shinda, mtimizi, izo wangazidja wazilidao, izo ikawe mwayi daula ngulino nami. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afwa minkum wa jazakumullah. ختاما الفاتحة بمناسبة نهائية الحفل مع سماحة المفتي الجمهورية. آمين. فاتحة. Pvadzima ni radio wa Ngazidja, nyumasho wa Sekwe, nyumasho wa Dihatru, Djando Premier. Oshime Media, STC, yo Nyambeni, Gatunda, wo harumwa, Hamastehi ya hifadhi ya ndzima ndasi watukufu. Ngaritsahao ritengo nisuwe, haukaya wanashama wa sirikali na watukufu mbali na mbali, wandzo warenge shabaha uferesheya gouverneur wa she isiwa sha Ngazidja, na hunu rerengezi ya msotsa uje wa kazini. Nimushirieni marahaba, nimushirieni ndzia ndjema, na mdje mwema, ho makazini, ho midjini, ho malahoni no mirani. Mwenyezi Mungu yadjaanlie kangwa beze Ibrahim Mzemani, gouverneur wa she isiwa sha Ngazidja, ya ridjimliye, ya utajiru na ikalu ya mriha. وما على الرسول إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.